Yatulukiranso program ya Luso lathu pano pa kanema wa Mzati. Musawele kuti ndi program imene timakubwereserani anthu a ntchito zosiyana-siyana zimene ntchito zoti tikamaziona timadziwa kuti inde anthu amagwira ntchito ngwano pali kupanga chinthu china pena anthu kumaona kuti apa pali luso. Ndipo program yathu ya sabata ino ikutitengera kwa anyamata amene amaseweresa thabwa. Mitengo yomwe imene timayiona nthawi ni nthawi alipo ndithu ena amene amayiseweresa ndithu nkutulutsa kanthu kena kamene ndithu mwina program yathu ya lero tikamaliza program mwina mukhalenso ndithu mukumaona kuti komadi kunja kuno kuli anthu aluso. Kodi chikhalireni munamba mwa nyamulapo mpando koma kunyamula ngati handbag mukapita pena basi mpando ndikuti ambasula bwino lomwe kukhalirapo bwino lomwe osachita ngozi kapena kugwa. Ngati simunachitike moteromo lero ndithu tikhale ndithu cheza ndi anyamata amene anaona kuti muluso lonse limene angathe kumapanga nthawi ina iliyonse pena paliponse koma ndithu aziseweresa thabwa. Tili kuno kumulanje pamene amene mukudziwa kumulanje pa midima 10 off pali ndithu mkulu wina amene ndithu akupanga luso losiyana-siyana zimene mukumva mkatikatimo ndi zina mwa zimene zikuchitika kuno. Nditili ndi mkulu amene tikhali kucheza naye mtsiku la lero yemwe ndithu akhala kuti fotokozera kuti luso lakeli anali yamba liti ndipo nsokuti mtsogoleri mwina ndingokuvutitsani pang'ono bwerani muzayime chapa kuti tione kuti kodi tichita motani. Ndikulandireni mwina mundiuza dzina lija komanso kodi kuno tili kuno ndikuti. Ndathokoza kwambiri. Ine zinanga ndi Chikumbutso Matiki. Ndimapezeka pa midima 10 off kuno kumulanje. Ndithu. Kunoko ndikumudzi ndithu? Kunoko tikhozolera choncho kuti ndikumudzi. Ndithu. Program yetu ya luso lathu timabwera ndi anthu osiyana-siyana amene ali ndi luso. Ndeti nachita chidwi kuona zimene mukupanga amene pazi. Mwina tangu tifotokozerani kwanza anthu amene akuonera kanema kuti angodziwa kuti program yetu ya lero kwambiri anthu akhala akuonera zotani komanso tikhati kumva zotani. Chabwino. Program yathu ya lero tilunjika kwambiri ku mpando umene timachola. Kuti kukhoza kupindapinda ndithu ndikunyamula mosavuta kupita napo pamalo pena pale yosema inokufuna. Ngakhale timapanga zinthu zambirimbiri komano nkhani yakulu tilunjika kumene kumpando umene ndomene titaonese anthu imene timapangira mpaka nakufika kumapeto kuti munthu mpaka kukhalira. Mwina tisanafike konseko mwina tangu tifotokozerani kuti kodi luso limene mukunena kuti ayi mpando othyola munazindikira bwanji kuti mutha kupanga izi komanso kuti munaziphunzira kuti. Nkhani yakulu ndi ya kasewedwe kamatabwa imene lingati za carpentry and joinery. Luso limene likhozonera mwachidule kuna kuti linachokera ku makolo. Makolo anatiphunzitsa kupanga za carpentry. Kuchoka pamenepo tinaonjezerano luso linano limene tili nalo nopanopa kuchokera kuna zoonera kuti no anzathu kuda kupanga zotani. Ndiye titaona naona kuti izi tikhoza kukwanisa. Nafeso ndimene tinayamba kuyesera kupanga ndithu tinapezeka kuti ndithu zinthu zikutheka. Makolo kwambiri matabwa amaseweresa motani amapanga chani kwenikweni. Nanga sindi zinthu zoti zakalikali ndoti amaseza ngati upanga mipando mabedi koma mipando yake osakhala imene tifuna taonesa anthu lero. Ndi imene yachisawa yomwe imene anthu akuiziwa yoti kungokoma kukhalira popanda china chonse chionesa kuti ngati kuti luso linalipo koma osati ndi imene pano pa chinyamata amene tamba kulipangira. Makolo kwambiri mwakhala nawo zaka ziti nanga iniyo kuti munene kuti ananenso mwina ndiyambe luso ilili munayamba kumachita zimene zaka zake zitizo kwenikweni. Tikhozonena kuti panopa mwina zikutengera 4-5 years. Ndimene tinayima ndopati kukhona kuti ifeyo makolo atasiye kaye apangizawo ifeyo nafeso tiyambe zathu. Ndithu. Kuti mudzikhala ndi mpata chifukwa achinyamata ambiri amati makolo akakhala ndi maluso amati izi zinza makolo. Makolo ndamene amaukakamizani ni kuti muziphunzira kapena ndamene makhala ndi chidwi kuti muziona mmene makolo akupangira mbuyomo. Ndimakhulupirira kuti kholo labwino linali lilonse likakhala kuti lili ndi ana limadziwa kuna kuti uyu ali ndi chidwi chopanga izi, uyu ali ndi chidwi chopanga izi. Sono ine zinatengera kuti ine ndinali ndi chidwi kuona kuti zimene apanga makolo angazi nanenso ndikuntati ndapanga zimenezi zizandifikisa malo ena ake. Ndeno sanandilekerere komano anandipanga support
kundiphunzitsa zofunikirazo kuti no ntchito iyi imafunika kupanga izi yetu ndikhoza kukamba choncho. Bwino ndi pang'ono ndi pang'ono mutayamba kumapanga kumaona kuti makolo akungokhoma mpando angokhoma zina ndi zina ndi munanena kuti munakaonjezeranso luso linalinde amene anakuonjezera ni luso linalo osati la makololi kunali ku sukulu kapena pena munazakamba kuti ndimaonera zina ndi zina pamene papa tifuna kuti tione timvetsese bwino lomwe tisanaone anthu luso limene tifuna tipange tsiku la lero. Ndikanazona kuti luso lili tachoka ku makolo ndi ndinapita naso ngati ku sukulu kwina popo ndinama komano okay ntachoka ku makolo ananditenga amene ali mchimwene amene sinayi ntchito yamatani amaidziwa ndi ngati sukulu yomwe ndinapitiriza kuti no izi ndikhoza kupanga ndi mchimwene amene yoyo amakhala kuti amene iyi amakhala mtown ku Blantyre ndithu khangati akastoma la kuyimbirani mwina tayankheni kaye tione kuti tipanga zotani. Chabwino poti tikucheza ndi kuti mutikirako ku silent kuti ticheze bwino lomwe chifukwa anthu akufuna adziwe bwino lomwe kuti lusoli likuchokera kuti komanso kuti kwenikweni akupanga zotani. Tinene kuti kwa chimweneko kumene mmakhalako amapanganso chimodzimodzi zimene bambo amapanga kapena nawonso anali ndi kena kamene munakaphunzira? Zinakanga kuti zinthu zakusiyana bambo anali ndi zawo zimene amapanga koma zokhuzana ndi matabwa. Achimwene waso amapanga za matabwa zomwezi komanso mwanjira inaso nawo ndi zinali ngati nawo kuti no ndikuchokera kugwa mchikondi ndi ntchito kwa bambo ndi ndafikanso kwa mchimwene amene apanganso zinthu zina zimene zinandipangisa so kuti inenso nane kuthekera kulipo kuti nane ndikhoza kuposa pati ndikhoza kuposa pamenepo. Zimene zizi achimwenewo nkumulanje kuno nanga bambo nkumulanje kuno kapena zimene tukamba apa ziboma lake nditiro zimene zimachitika zimenezi? Bambowa anali ku Blantyre konko kumene amapangira ndi anazabwera kuzakhazikika kumuzi kuno komano achimwenewa ndi adakali ku Blantyre konko ndi nthawi imeneyo ndimaphunzira ndi bambowa nalinso kuti no ndili kuno kumene kuli kumuzi kumulanje ndi taona kuti bambo apo khanga ndathana nawo ndi ndipite no ndikajoine no achimwene town ndimene napita no town kumene amakhala achimwene kumene akhanga tino andonjezeranso kunena kuti zamadabwazi zikafika apa suti zimakhala kuti zathira pompa komano timapita nazo sopatali ndithu titamange pang'ono kuchokera pamene abambo atiphunzitsa ntchito achimwenenso atiphunzitsa ntchito kuti no muziyamba no kumakhala ni maganizo onena kuti munthune khanga nditha kupanga zinthu zake pandekha pamenepa zidatani pamenepa kunali ngati no mwina ndikuzimva no kuti ine panopa ndikhoza kuyima pandekha komano kuyima pandekha sikungatheke ngatibe ndikukhala ngati mwana wa sukulu komano ndikuyenera kuti ndikayime pandekha ndikazione kuti ineyo kuthekera kwanga no kumene ndaphunzira kuchokera kwa bambo komanso achimwene ndikathira napo potani ndi naganiza kuti ineyo apapa achimwene wandisane nawo komano ndipite no pandekha ndikaone kuti no ndiyambira pati ende ndikafika nazo sopotani. Kukhala pano khako kunayambira kuti kumulanje kuno kapena ku Blantyre? Kukhala kwandekha mwayamba no kupanga zanga ndinayita kuti ndangochoka no ndasiyana nawo achimwene mtown ndinakhalabe timiyezi kati 2-3 ndimene komano kunoko ndimezi ndizokhaliramu kunoko tachuluka ineyo banje luso langali lomwe ndaphunzirali ndipite nalo no kumuzi ine kuti zanga ndikakhale kumene kuti ndizikapanga mwachifatse ndithu ndisamalimbane ndi munthu kuti wapanga ichi ndapanga ichi komano ineyo ndikangokhala kumene kwandekha ndimene ndaganizana zobwera no kuno kumulanje kumene kuli muzi kuti no luso langali ndilipitirisire kunoko. Mutafika no makapemphabe kwa bambo kuti ngakhabe ndili pandekha kena kakebe muzindigairako? Pamene popo ndinakhala ngati kunena kuti apume apume koma ngati pangapezeke kuti namuna nthawi yake kuti pafunikirabe ndoti no tikhoza kuwafikira komano panopa naona kuti awawa apume ifeno titenge no lusoli tipite nalo patali. Chabwino chinthu choyambira chimene munapanga nokha mutaphunzira kwa bambo anu komanso achimwene anu chimene mmakumbukira kuti ndichichi nachiona nkuona kuti andapanga ichi chinalicha?
tachoka kwa bamboku kwa bamboku atatiphunzitsa timakhoma tomweti timipando ta kitchen ngati mukudiziwa tongo tongo chodi kujoina basi kuthira pompo ndi tachoka pamenepo tapinano kwa achimwene tinakapeza ku solusolina ndimene timati ayi apa tikhome bedi ndi ndinapeza kuti anatiphunzitsa tinakhoma ndithu kabedi kamene no kanali kangano kogonera kuti ayi apa umayamba kai weka ndizikonzi ndio kodi ziteka ndipo pano magonera bedi yokhoma noka ndipo kwambiri okay chabwino kupitiriza ndithu program yathu ya luso lathu tsiku la lero tili kumulanje kumene tili ndi nyamata amene akuchita zinthu zosiyanasiyana mwachidwi kwambiri zimene tifuna kuti muphunzire kuti mwinanso pena muone kuti kunja kuno luso limakhala lotani. Now kuyamba kwanuka pena tikumachita chidwi anzathu akamera awa ationetseko zinthu zina tikuonako mitengo ya sungwi zimene tikuonako zina ndi zina zimene zikuchitika apa. Nchifukwa chani munasankha kuti mwina pambali pa matabwa ena ndi ena mwina pakhalenso ndi muzitha kupanga zinthu zina zosiyana ndi zimene anthu ena mapanga? Kumbali ina tikhozonena kuti nsungwi koyamba timafuna kuti no tikakhazikitsanso ku nsungwi ndi njira imodzi yoti tiseve chilengedwe. Chifukwa kuti no nsungwi simakhala ndi vuto kwenikweni ngati imene imakhalira vuto kuti anthu agwiritsa ntchito mitengo. Ndi tinaona kuti no tisamangopanga za mitengo zokhazi komanso anthu taonesa onena kuti nsungwizi sizongogwiritsa ntchito ngati nkhuni kakotchera maofoni komano tikhoza kuchipanga chinthu chonena kuti tikhoza kuchigwiritsa ntchito ndithu monga moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Ndithu ufuna tikhazikikeno kwa zinthu zimene mumagwiritsa ntchito kuti ntchito yanu itheke. Ndaona makina ena amene mwina chibadwire ni changa sinaonepo ndi mafuna kuti mutitengere ku makina amenewo mutiphunzitse mutiuze kuti makina amene amagwira bwanji ntchito ndi tikhaye tikuyenda limodzi tione kuti kodi tipanga bwanji. Choyambirira tipite ku makina awa ali apawa kuti no tidziwe kuti makina amenewa ndi chani. Mwina mungu titengera mutibweretsere tione kuti makina amenewa kwambiri amagwira bwanji ntchito. Makina amenewa kwambiri ndi chani andi amagwira bwanji ntchito? Makina amenewa timagwiritsa ntchito mwangati plane amene tonse tikumudziwa bwino. Ndikuoneseni amene tione ndithu kuti plane yemwe uja amene mukumudziwa inu amene mudziwa bwino anthu ndi amene komano uyu ndi amene afunika kuti no mphamvu za monga munthu agwiritse ntchito. Ndino naona kuti ndi ntchito imene ikukhalira pano ikhaisa satikwanira komano ndimene tinapangano kupezano amene iwo magesi amene timagwiritsa ntchito ngati plane amene anthu akudziwa bwino. Mwina chabwino mwina mungotionetsa kuti amene amagwira bwanji ntchito chifukwa tikamakamba nkhani ya luso timafuna ndithu kuti tione bwino lomwe kuti zipangizo zimene zikugwira bwanji ntchito. Kamusankha thabwa yake litiro koma tingofuna mwachidule kwambiri tione ndithu kuti kodi pamenepa amagwira bwanji ntchito makamaka pakakhala kuti ndi pa bench. Kodi plane kwenikweni amagwira ntchito yanji mwina kwa anthu amene sakudziwa? Plane ndi chinthu chimene chimathandizira monga anthu amene magwira ntchito za matabwa kukonza tabwa kuti lioneke bwino kuchosa zinthu zosakhala bwino kuti no chinthu chija chikapangira zoti apa pa ntchito dina tani inagwirika ndi ntchito ya plane. Tingonera pang'ono kuti kodi akamagwira ntchito imene makamaka plane amagwira ntchito yanji mwapang'ono kwambiri kenaka tipitiriza ndithu. Zimakutengera nthawi itali bwanji kuti mwina matabwa mupange ndithu tinene kuti mwasalalize ngati mmene zili chonchi mukagwiritsa ntchito chida cha magetsi komanso mukagwiritsa ntchito chida cha manja? Chida cha magetsi awa ni machine ndi tikudziwa bwino lomwe nena kuti no pamene pali machine ntchito imakhala kuti yachangu
yasiyana ndiona kuti tigwise chinthu cha manyo ndeno tikakhala kuti tigwisa ntchito plane amene zimatipepusa kwambiri mwina nthawi imene tikhoza opala mwina tabwa limodzi kugwisa ntchito plane wa manyo tamene tigwisa ntchito tikhoza kugwirisa mwina 5 times mwina matabwa 5 pa nthawi imene tinakatha kugwisa ntchito tabwa limodzi pa plane wa manyo. Tingoona chida chimodzi ndachita chidwi ndi chida chimene chili uko ndikuona masandi paper pamenepo tikachoka pamenepa ndi mwina tikhala ndi nthawi yoti mutipangireko chinthu chimodzi mwina tione kuti kodi zimatani mwina tingoonera kaye pang'ono kuti nyamata yakupanga chani kenaka mutifotokozera kuti chikuchitika nchani pamenepa. Chabwino mwina tingoti mwina kapena chigwire nokha ife ndikuona po sand paper pamenepa chimene chikwenikweni ntchito yake ndi chani kumaka dzina lake ndi chani kwenikweni. Iyi ndi baby grinder imene kutithandizira onena kuti baby grinder alipo so wankulu chitipo chachikulu ndithu kubasi choti ukachigwira umachita kuti apa ndendagwira chinthu. Ma grinder ake ndo omwewa amene timapeza m'mizi mwathu. Ma grinder ake ndo omwewa zimangofunikira onena kuti no grinder yoigwisa ntchito bwanji malingana ndi ntchito yako. Ifa grinder yomwe ena amayikako ma cutting disc amene amadulira zisulo kutani komano ife tinacho nachanso onena kuti baby grinder ife tikhoza kugwisa ntchito posandira ya katunda amene timapanga kuno. Kwambiri amagwira ntchito yanji mweka ku sand paper. Utayika ku sand paper amene kuti na kuti tisande chinthu tatha kupala kuchako komambo timaona kuti apa pa chinthu chisichili bwino kuti makastoma la chikonde chikhale nena kuti no chinthu chikumveka kuti yayi chasalala ndithu kubasi ndi mmagwisa ntchito baby grinder. Mmagwisa ntchito baby grinder makastoma malingana ndi sinasizi zathu zing'ono kale ndeno tikuenda kuti gwiseso chinthu chaching'ono kuti no ndi mwina ndachita chidwi chifukwa cha chimene chikukonzedwa apasi chimene chinchani umenewu ndi mpando umenewu ndi mpando ndithu umenewu ndi mpando ndithu mpando ndithu umenewu ona kuti anthu akukhalira ndithu zimenezi kubasi anthu akukhalira ndithu zimenezi sono tsogole mwachita changu kwambiri anzathu wati mafuna awo mugujule nde muyambireso bwino lomwe kuti tione kuti kodi luso limene lili pamenepa ndi lotani. Apa ndi mmene ulili tauchite ndithu kuti mpaka anzathu amene ali pakanema apo aone bwino lomwe kuti timayamba ndi step yanji tikuyamba ndi ku pamenepo kenaka atha kukhala akhoza kukhala ndithu bwino ndithu zabwino lomwe anthu aone funa kuti chinthuchi nkukhalapo ndithu bwino lomwe zimakutengera nthawi itali bwanji kuti mpando umene umupange mutha kupanga pamaso pathu ngati muli ndi matiri oti mwina ndokhazikika kale kuti mwina kungolumikiza kuti anthu adziwe chifukwa izi mwapanga apazi zikupezeka m'mayiko akunja kubasi anthu ndipo akhoza kumaona ngati mwina zitumachita kuoda ochokera China koma iya zinthu zichitika kumulanje konkuno ndithu ndi anthu amalawi tikupatseni mpata 2 minutes 3 minutes mungoti uonetsa zina ndi zile zimachitika kuti mpando umene utuluke amalawi tingokupatseni kampata kuti mungoonera nyamatayo ndithu angoti uonetsa kuti mpando ufika apa amatani kuti mpaka mpando ukhaleyo nji komanso ationesako zina ndi zina zimene tingakwanise takhala ndi moyo.
kuti muthano ku munthu angati okhalira kuti kumene tateremo ndi kuti tathana nawo munthu amene wakuyenera kuti akhalire basi ndithu mene mutachita ntione chifukwa mwina anthu pamene makhoma muja samaona kuti chikuchitika nchani upangidwe wake ndithu wamwewa ndikusireni pali kuti mukhala koma sindigwapo eti oho chabwino fuwa pali kukhala tinkupeza suti wagwaso kuti akuti ayi sitigwa tikhulupira tikamachoka pano kuti kuti zikawathera mbawula chabwino kuti zimezi mmagulitsa zimezi ndizogulitsa kapena mmagawa zimezi ndizogulitsa ndithu chabwino kodi mmangopanga mipando yokha ndaona kanthu kena apa kumbuyo kusinza kuti chimenechi ndi chani ndikhulupira kuti mechi simunamalize koma ndikhulupira kuti ndi chinthu china tangoti fotokozerani imeneyi ndi tebulo ndi round table imeneyi ikatha ikhala ndithu chinthu cha round ndithu kuno bwino imeneyinso ndi yochola ifeyo tinasankha kuti zinthu zathu tizipanga zochola basi ndithu choleni tione ndikuti ikatere kuti atha pamubwera pa handulo imene munthu mangonyamula ndithu kupeye moti inuyo muthatu kupanga zinthu zoti munthu adakhala afuna kusamuka atha kunyamula mukagamula kang'ono koma zinthu zochuluka ndipo mabedi ngakhale mipando ndizotheka ndithu taibwezeresani tione tipanga bwanji inu amene mmakonda zinthu zamakono situti kuti mpakatipite nazo ku China zinthu zake ndizoterezi chabwino mwina sindikudziwa kuti mwina poti nthawi yapa TV makhala yogawana mmene mukupanga katundu ochuluka chonchi kapenanso wa makono wabwino chonchi zina zimene mmakomana nazo ngati mavuto amene amakupangisa kuti mwina ntchito yanu isamayende kwambiri ndi chani ndikupira kuti ntchito nese makhani ma challenges ndi alipo maka mwina marketing kuti anthu tingafikire bwanji anthu angadziwe bwanji kuti zinthu zikupangidwa kuno kumulanje kumene kuli ngati kumuzi situpangira mtawuni ndi nkhani yakulima funana kuti anthu atipange support sikuti atipase ndalama komano atipange support kuti atigule zinthu zathu zomwe tikupanga ndikuti paipo akha kuti akutipanga support ndikuti anthu tipeza thandizo ndithu ife achinyamata masiku ano tinaona kuti sibwino kuti zingokhalira kupempha tinaona kuti bora zikhale ndi kaluso kuti tizipanga kuti anthuwo modangotithandiza ndalama tizikadyera komano azikhala kuti akutithandiza ndalama komanso pamapeto pake akupindula okhala ndi chinthu chimechi akhoza kugwiritsa ntchito ku nyumba katundu amene mmapangayi kwambiri akagulitsidwe ntchito kuti ndi kuti mwina kumbali ya kunyumba komanso mwina pali madera ena katundu isasankha ndikuti mmaloji mmahotelo malo ena aliwonse kaya azisangalalo kaya kunyumba zoti akhoza anthu kugwiritsa ntchito mota amene akwanira kanema atakhala kuti anena kuti ifeyo chonde timipando tothyolatu komanso mwina timatebulo tothyolatu tipafuwa tikupatseni ntchito kuti mutipangire anthu akabwera kwathu kuno azikhalirapo kapena azidyerapo mungathe kuchita ndithu ndipo kwambiri kuti ifeyo zomwe tikufuna ndi zimenezi anthu atipase ntchito tigwire ntchito ibwere kwa achinyamata tisamangoti achinyamata azachita bwino tsogolo tsogolo athu ndi limene lili tinaposera ntchito ena anyamata kuwapasa ntchito amachuluka kutambwana panopa ife kwathu kuno zimezo sitipanga ife timagwira ntchito ndithu amene wayamba kubwera kuti pasa ntchito ndi amene timayambira kumpangira zinthu zake ndithu awawa amene akuthandizaniwa ndi achinyamata mukuwaphunzitsa ntchito kapena ndoti mwalemba ntchito awa ndi achinyamata amene tikuthandizana nawo pano chifukwa zinthu zinza achinyamata ndi tinachiona kuti ndi chinthu cha nzeru kuti zigwira ntchito ndi anyamata nkati akuphunzira ena anamaliza ena ndi amene akupangawo nzonena kuti moti mumakhaso nthawi yophunzitsa achinyamata kuti zimene zikuchitika pano pazi ndoti tonsefe tili ngati kuti tikuphunzitsana ndi pali makolo onse ena mwina achita chidwi kuna kuti ine mwana wanga atakhala kuti waphunzira nawo zimenezi tinene kuti mumaphunzitsa ngati sukulu kapena zimakhala kuti ngati munthu wakonda kutero abwere mumuthandize kutere ku program ilipo ndimene yonera kuti
atati apezeka makolo amene akufuna kuti mwana wawo kapena mwana alipo amene onesa chidwi na kuti ineyo zimene apanga akupanga achinyamata anzangawa inenso ndikapange nawo ndithu ali okonzeka akhoza kutipeza china yonse ndichotheka. Anzathu aboma nawonso mwina amakhala ndi magawo kuti ayi tifuna tikhazikise lesson imene mwina m'masukulu koma tifuna anthu azikaphunzira zimene zizi inuyo muli okonzeka kuthandizana ndi boma? Ifeyo monga achinyamata amene tikukonza tsogolo wina aliyense ndi okonzeka kupanga china chonse chimene chikuonesa kuti chikhoza kumpindula wachinyamata ndipo okonzeka. Mwina kuti zinthu zikhale bwino tangopereka ni manambala anu mwachifatse kwambiri anthu amene akuonera akamamaliza kuonera program imene akulankhuleni kenaka kuti nanunso muthandizane nawo. Zimwambiri kwa anthu amene ali ndi chidwi makolo kaya achinyamata afuna kuti tithandizane nawo manambala athu ndi awo ali pa WhatsApp onsewa ma 8 3 60 3398 ndibwerezanso ma 8 3 60 3398 komanso ya Airtel ma 9 2 11 3375 ndithu. Mwina mawu osiriza amene afuna kupita kwa Malawi komanso tikatereka kuti asazikapo. Mawu osiriza ndonena kuti tikaona achinyamata akupanga maluso osiyanasiyana mabungwe kaya anthu amba kaya aboma akuyenera kuti azapanga support kwalimbikisa ifa kuti ngati sipapezeka chilimbikiso pakati pa achinyamata ndikuti achinyamata basi aziona kuti zimene akupanga nzosatani zosakhala bwino petake azipezeka kuti amba kuba kupanga zinthu zosayenera komano tikuyenera kuti anthu achinyamata tikapeza kuna kuliko sipenga kuti kumulanja kukha kuno komano Malawi yense ino alipo achinyamata amene ali ndi luso losiyanasiyana koma akukanika kuti afike patali chifukwa chani anthu amene azungulira akukanika kuti apange support sikunena kuti munthu ungulire matuzi kapena umpase zindalama chimene wapanga wachinyamatacho mguleni mukangula mukhaona kuti mwapanga support komanso ena amene achinyamata akungokhala ndilo akaona kuti anzathu iti zimene akupanga zakupindula ndikuti nawonso akhala ndi mtima apeze china chake malinga ndi luso lawo kuti nawonso zatani zapindulire. Tikuthokozeni kwambiri foti munalola kuti ticheze nanu mu program ya luso lathu. Thokoza ziko bwanji program yathu ya lero timalizire pamenepa. Lero tinali kumulanje kumene ndithu timaona luso la anyamata amene akupanga ndithu matebulo mipando koma yothyola. Ine zina langa fungai chwa ndithokoze Josomera pamakina kufikira sabata ya mawa chauta kalola zikomo.